Eh, angek lo awak deh. Nan Rezi disuruah bakojo, alun je nak tibo-tibo lai. Ah, bilo lah tobek ka koriang ke? Osak je awak deh. Banyak urang lah manyosak je taruih. Lah pukua 2 lah ari ah, alun je tibo masuak karajo lai. Untuak iko manggaji urang je lah payah raso, kok di awak ni nampak ari. Kakok sako sorang je lah sudah agak ke. Alun je lai. Tak, aku. Weh, bos. Ambiak tibo sah. Ambiak tibo saketek, Bos. Wah, awak bawa napuih saketek ah. Aku ke? Nan dingin-dingin. Deh. Yo, ne babayo isu ko. Ari angek lo, ayo nan lomak itu dimakan kini tu. Ko ndak saketek lah ambiak lai ko. Lah kurang ari je. Kadang-kadang awak lah baumbuak-umbuak jo cindu ajo nampak ado awak lai. Hah? Eh, cubolah saketek dulu, nak lomak mah. Tu, baa dek pakai surai panjang, pi awak kalau pi tobik. Baliak, meeting cako sabanta, Bos. Ah, meeting konciang alo namo ke? Awak ka pakai tobik nyo meeting-meeting lo. Raso ongkir awak mancaliak anggota bantuak iko banyak-banyak ke. Tin, tacirik baduo-duo. Alun je nak sudah-sudah nak cako lai. Oi, Mek Tam. Alah deh. Ana pacaan deh sabanyak deh bana. Lamo liah. Batu ni cirik ni dak? Yo, agaknyo ke. Ni makan salak malam. Mamak cirik siko yo, kawan. Oh, mamak cirik siko sojuak ah. Tu si bos tu antah di boy cirik sadang lomak le, kawan. Kawan, le lomak cirik, kawan. Ah, cirik je lomak dek kawan yo. Eh, hanyo si bos ni, awak jadi cirik lomak tu kan? Kena kawan? Kawan golak-golaknyo, cirik lomak pun lah cirik dek kawan ni, yo. Tunggu lu, Bos. Eh, apolah nyo paja ni. Alah, bos ni. Lah sudah kawan cirik. Yalah. Kodang ikan naik es kue cirik wak. Ah. Lah marosek wak si bos konciang yo. Nyo lomak duduak tu. Kawa lah inyak ikan nyo lah. Ah, udah iko ni sayang ah, ka mamandian si bos ah. Baa ndak ah dia. Ande, yo raso mandi di hotel awak dek ngku. Pakai sower kan, ancak lah sower kan. Ayo. Ah. Ha, kalau bantuak iko talambek lah datang sore tu ah. Ka baa dek bos deh. Asal bos mamandian kan. Lambek-lambek nyak meeting ni, bayu kini mah. Ha. Lah bongak paja ke. Ah, mariko mapo ni, ah, keceknyo je santiang bagai. Ah, idak paja ke. Anyang? Eh, ndak, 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 Bos. Ndak, Bos. Eh, Bos santiang ndak? Gagah yo pulo. Bako uruik, Bos. Sabik itam iko, tapi di goduang itam lah iko. Yo ka bongak bos dia nampak. Ih, kawan, caliak kawan bos tu ah. Masak di mandian di situ di paja ko. Deh, yo konciang bos ni. Lah kawan, caliak bos itu, kecek ka bos deh lah. Wah, jaap, Bos. Iyo lah, kalau lah parasaan, koneh lah kau payah, eh, Bos. Deh, yo antah bos ni ke. Ah, iyo lo, eh. Ang paulan jo bos deh. Nampak dang bos yang bongak ang bituan jo. Dak diagiah gaji isuak-isuak, eh, Bos. Iko namo nan bos mandi deh, kawan. Sudah mandi, makan aia akeh. Sudah makan aia akeh, mandi lo liak. Lomak lo deh, kan? Ko aia akeh namo ke. Lomak kan? Eh, lomak. Kuah. Kalau minum aia akeh ke, ngone torang deh, ndak ilang-ilang deh, deh. Awak se limo doh awak abih cako, Bos. Cubo dek bos, abih dek bos yang katigo tu, biko tu. Deh, Yo lomak deh, Bos. Wak loti lo, Bos, ah. Sacirik sonta ge, sabana seru lo di bawah, dek bawah tobik palu dek, Bos. Deh, ang lamo bona mintak aia akeh pulo. Tacirik lamo aia akeh yo pulo. Iliak tu. Ambiak sana. Itu, Bos. Yo. Kawan ni lo. Yo. Ah, sah dulu ah. Ko sacirik lomak bisuak pagi lek, kawan. Ambiak, Bos, ah. Ambiak lah, ambiak lah. Kawan. Ko yo mantap si bos ko yo. Ko entah si bos mode entah sia, tapi biaso si bos agak sampilik. Ndak tolok dek mak e kaleng-kaleng ko lagi, kalau lah minum ko ke wak ah. Minum teh telur. Teh telur. Minuman pria sejati. Ko Mak Junike kan dak tolok dek apo lagi, dek teh telor ko lagi. Ko namo nang ake, batambah ake dek ke. Kena lomak, cik cawik oso. Iyo lomak dek kawan. Ai. Dek tambah ake kawan ni. Ah, sajulah.